Hai ta khrok bukhrong phadeng kang tinin narong maga koktang kwtal tang sata gitu mani tongo a koktang kwtal no khna nyai leyana ang nang na tabu sanai tinini koktang kwtal ni bumung hingkai Lata mangeskar do resapnai khoroksa buruni mungang koktang tak mani senamani Lata mangeskar phade khna nyai leyana haike sinama jogotni resapnai kwrung bo senarugo Bharatthani mung award bo manjak medal bo manjak Rashtrapati sokat bo manjak norok khna khai wana jagano bini koktang no tini sawano bo kwthangui no totra phaljak 2 lakh riwui sarkar paijak bini bumung no Lata mangeskar sara bichonno jotono thor thor kirima singcha wanama singcha tamungui bini totra paisa totra bini tamatong nayu khorang kahambai kobor khlayu khorang jora tui belai khai kwtui tuno tubukha thumui rok sugui sajug asaibo Lata mung phardi lokobasini jagdi bonono hino Lata mangeskar totra tongu bini jadugor dil diya he hini resap khai korma boni mukti khiklai kesangma bethai thai ma thangu bwsak bikhumu basari riwu nono karitai ke kri khna desa duniya nungno ongkhna khorang bokaham buni slai dam resapma boni mungkhai intekam abono hino Lata mangeskar Bharat ohani jotoni kotor bini gan hingkai super duper hit joto jaga no tongu bini thi resapnai bising Lata number 1 abobo kaisa kaitorni no dan khorang hamakai yang masingniya dungur tui dungur firisni tui kesang payo khorang bokaham khobo khnatok borok kwthuisi basai phaitoto bono oburui Lata mangeskar thuma sisari rinai hordibor hindi bai hino इंग्रेजी bai hino mung singar beton siriwui ma tongu sarkar hindi bai hino bono gayika director roksi hinda ge langka kogwanjai bai khai hino shilpi musang bo tongta bwsuk khai khapi kok borok bai khai hinta resapnai sara Bharat no joy khlai rinai hindi resapnai Lata mangeskar joto borok no masawu kobor jemon mung Lata temon no manta resabui mano bo ulta pulta khorang jortui khai bini tirara buni slai bo hamani bara kungkila khorang Lata no paya senei ma thango o jaga niya bonono hino Lata mangeskar bono tangnaisa rimani kaitor hambai tinini Lata mangeskar ni koktang rong paikhe takhoro bukhro norok nanya tapok di rina tapok di haike
norok ani koktang na nai tongkai nor nang belai hambai pai playa hambai riwo tai norok ani subscribe like comments riwo beu bar sengi tongne rong no pai playa hambai riwo haike norok khoroksa te khoroksa na share khlai lagi abuna norong thani kesar mung hambai.